oleh ama saberatan ke YouTube lo sub ke YouTube channel lo subscribe tu zong zong ta in sa vain chi fe ko la hey vo in atang hian kam man ema wangin vlog ton ka tuma zinga la ta ya kam practice a chuna kan mu khadam ti lo hi chu un ol hir ne chu ma ta ka hun lo lo khanan vo in ta hian kan vlog ton to ole tu na hian kain siam zo chi a hey en ring to khop mai kain ring to khop mai dar som le mini som li tang kain siam thana tu nan dar som le mini som nga ari to chuan tu na swimming pool paning ka kal do na chuan hei thiam pa jong ken te ta an oma ni akong ni min ta ching na lama ai ni ti hiam wa in voin jo swimming thei don lova ka kal san don ni ha eng hotel kan sei vela hung lý nó bệnh lẽ Korean ai vai jong ken ti kan ti hian Korean hi kan siat tam mình jong ken ti hian Korean mình lam hoi view lo ma sela ama hi a Korean ani in se thei mai ka ring tu na ron na tu ro sai tangka lo subscribe sakula lo like sak ve ro ti na ni ole swimming pool aga in pool effect don ya But you gotta know that first round is KO. And if you take another step, you can go back. It's so that don't you more and glow, man, we know that. So I need you more, I need you wait like we know that. But homie, no panic, I'm a call yo medic. Chung an thiam pui pa tu chu mo pia ki mai yet ria lo chi lin na kal ma man na ra kal ngal a thal ta nom nom angam wa lo mi chalang an ti chan a rider who can never tap boxing a circle la chuan a fight with den back at neck way da ko kom jo huam sa tlak an nun in mi tang pa ka tum thrin dai mak na nun in a better ole guys tu na khan kan swimming so le chi a ne ti ho kan lia chen da swimming a kan du tok wa kan chu ka du tok ta chin kan hit rank kan jump ra tu na yan khop mai dar kar top kan swimming chu dar ka kan swimming a tui dung si ran tiang te floating family som thum ran kan nei boka thak le ni ala ole khati song kha in atan le ama saber na ta na vlog kan ei thei chu ania min lo view sak thu tu zong zong te in the vai chu alom thu ka shil chawa view mai lovin subscribe bula like bogula comment po obe bogu next lo ti le zel ka tum don ani in the vai in sai pile